Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 27 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo k'o suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ te hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ jawˬ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo Noˉaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ htoꞈ ve awˬ yanˇ 150 nyi cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ te tcuh ve yoˬ. Noˉaꞈ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ htaꞈ awˬ yanˇ 120 hk'awꞈ g'a te ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le, to nuˇ to shaˆ awˬ ceh awˬ ceh te leh haw loꞈ k'oˍ hk'aw yuˬ keu leh yawˇ kaꞈ yawˇ Noˉaꞈ awˬ hpawˇ miˇ ma yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ ve yehˬ shehˍ ma hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haw loꞈ k'oˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ piˇ leh, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma lo mvuhˇ yeˬ htaꞈ yaꞈ la tcuh ve hk'e, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ hpaˍ poˆ tawˆ la ve pa taw, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ uiˍ taˆ la ve yoˬ. Hk'aw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ beh peuˬ leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh peuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ 150 nyi hk'e maw ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaꞈ-e peuˬ leh, Noˉaꞈ lehˬ haw loꞈ k'oˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma awˬ suhˉ miˬguiˬ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ hk'anˇ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ suh ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ ca ve i le ehˉ le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Noˉaꞈ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ aˉ taˇ, jawˬ kaꞈ maˇ jawˬ aˉ taˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le haw loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ-a ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ te luˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ jawˬ ve awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ ve yehˬ k'a chi g'a ponˬ k'ai taˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Noˉaꞈ ve awˬ lawn aꞈ nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ve awˬ co-e yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ maˬ lehˬ, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ hk'e le luˬ ve shehˆ ve gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ te. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkehˍ daꞈ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ponˬ tuˬ le? Yuˇ geh ga paˇ leh sho k'ai tuˬ ve laˇ. Chaw daꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve geh hk'a geh G'uiˬsha chi ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ htaˇ, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, G'uiˬsha lehˬ Noˉaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ Noˉaꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ci maˇ jawˬ tcuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ-a ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le te leh haꞈ shaˉ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ awˬ lawn nyiˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ k'o G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ teˇ nyi hk'e htaˇ ngaˬ hui kaˇ taˉ peuˬ ve naˉ, Eˇliˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ suh mehˍ peuˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ kaꞈ shu ve laꞈ sheh hk'aw lo k'ai ve, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai taˍ ve, G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ, kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, kanˇ maˇ hpehꞈ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e a htoꞈ ma a shuˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shehˇ de hk'aw lo yeˬ chehˇ ve aˉ chuˇ buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Shehˇ de awˬ hk'aw lo cawˬ ve aˉ chuˇ buiˇ k'oˆ ve Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo le, leh awˬ kaˍ awˬ nu ve ma ve Liꞈ hpu, Kaˇlaˇ Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ tuˬ le k'oˆ k'o, goˇ choˆ goˇ hkehˆ kuiˬ lo yeˬ la ve suhˆ cehˬ goˇ, goˇ choˆ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hk'e le, yawˇ geh lo daꞈ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ tawˆ la. Daꞈ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a ce. Daꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a, daꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ chu buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ goˇ hkehˆ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ ve awˬ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpaꞈ cawˬ tuˬ maˇ heˆ, awˬ veˆ veˆ la tuˬ maˇ heˆ, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Goˇ k'ai leh suh k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve, hpuiˇ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ peu maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, luˬ k'ai suh k'ai goˇ k'ai ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ka naˉ suhˍ leh hiˉ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ le. Hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ to peu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ, ngaˬ ve a loˍ ca ve chaw htaꞈ, ngaˬ ve hkawˇ na ve chaw htaꞈ, ngaˬ uˉ peunˍ ve hawˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ce. Iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ geu chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ htaꞈ g'a chawꞈ chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ chi maˇ nawˬ k'ai ce, maˇ goˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o k'o, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma laˬ ve htawˇ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ cha maˇ chiˇ-oˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ve maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve, hk'awˇ haw ve, laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, mvuhˇ cha hk'aˬ ma chiˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, maˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, ပူသောအရှိန်ကြောင့် ကျားကို သူသည်မသိ။ Chiˇ jaˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve a, mvuhˇ cha teˇ g'uˇ chiˇ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ jaˇ ve kaꞈ yawˇ maˇ jawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve awˬ cehˬ chi, yawˇ ve awˬ geu chi awˬ mawˇ iˉ kaˆ hk'aˬ hk'a leh chawꞈ g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yeˬ jaˇ ve pa taw, awˬ geu lehˬ iˉ kaˆ htaꞈ chawꞈ ve hk'e le, iˉ kaˆ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ taw, ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve k'o, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve tehꞈ maˇ dawˇ ceˇ. Chi hk'e te ponˬ k'ai tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai k'oˆ ve, awˬ hpaꞈ nawˉ e cawˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ hoꞈ ha maˇ luˬ naˉ, a lo naˬ ve gawˬ ve ceˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve ceˇ g'a hpuˇ ve kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai mawˬ le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shonˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e cawˬ k'o chi hk'e ceh cawˬ a mawˬ. Chi hk'e le ve awˬ bon g'a ve naˉ awˬ hoꞈ ha. Awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ yanˇ gaˬ la k'o lehˬ awˬ bon k'oˆ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ bon g'a ve, oˇ nawˬ ve yehˬ k'a k'o awˬ bon g'a jaˇ le. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ teꞈ chiˉ a jawˬ le. Oˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ cha awˬ chiˇ a ve yoˬ. Mvuhˇ yehˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nawˇ ve G'uiˬsha maˇ g'aˇ va ve k'o, mvuhˇ cha k'aꞈ cheˇ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ k'o teꞈ chiˉ daꞈ ve maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve k'o, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve g'a hpehꞈ kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ ve hk'e le ve leh, mvuhˇ goˇ jaˇ ve hk'e le ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawꞈ ve leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'aw haw ve k'oˆ ve, hk'aw haw ve k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ maˇ tawˆ naˉ nyi awˬ to hk'aw lo peuˇ haw haw chiˆ chiˆ nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ ve, caˇ maˇ meh ve, zuhꞈ muiˉ k'a maˇ g'a ve, dawˇ hkiˉ ve le, awˬ htaꞈ awˬ hk'aw ceh hpehꞈ hk'awˆ leh hpehꞈ chehˇ ve hk'aw haw, hk'aw haw ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, chi ve htaꞈ gawˬ k'ai tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te g'a le. Awˬ baˬ hpawˇ lo haw jaˇ chiˆ jaˇ ve htaꞈ gawˬ k'ai tcuh laˇ ve awˬ mvuhˇ haw yoˬ. Mvuhˇ haw k'oˆ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. K'o k'o, ngaˬ hui htaꞈ gawˬ k'ai tcuh laˇ ve lehˬ, iˉ kaˆ yoˬ. Iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ dawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ hk'aw lo haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ gawˬ k'ai tcuh laˇ ve lehˬ, aˉ g'uiˬ ha yoˬ. Aˉ g'uiˬ ha k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve k'o, haw haw chiˆ chiˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ haw chiˆ ve aꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o ngaˬ hui gawˬ k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ k'o, yaꞈ nyi venˇ lonˉ teˇ hpaˍ k'o aircon k'oˆ ve, air condition k'oˆ ve, air hpaw yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve naˉ, yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo keu a leh yehˇ ve, gawˬ e te chehˇ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw security, လုံခြုံမှု, Haꞈ shaˉ laˇ ve daꞈ jaˇ ve pa taw awˬ baˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Gawˇ lehˬ g'a chehˇ ve, chi ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo chehˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh haˍ g'awˇ le k'oˆ k'o, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ ve ponˬ k'ai tuˬ taˇ k'oˆ sheˍ. Mvuhˇ goˇ ve taˍ loꞈ la ve ceh tiˉ sheˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ ve caˇ tuˬ juˬ meuˇ ehˉ leh, awˬ leh meuˇ ve te caˇ tuˬ ve shaˍ loˍ chu ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ laˬ ve, iˉ kaˆ ciˉ taw la k'oˆ ve, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ leh iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o, iˉ kaˆ lawˬ dawˬ la ve, ngaˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ kaꞈ ciˉ te laˇ k'oˆ htaˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ chi maˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ te caˉ leh ngaˬ hui awˬ e awˬ yanˇ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo meuꞈ suh tuˬ awˬ pon suhˆ ca g'awˆ la ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ laˇ ve, nawˬ maˇ g'a meuꞈ suh. Ngaˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ awˉ lawˉ piˇ laˇ k'oˆ ve chi pa taw, mehˇchawˇma chi kaꞈ yawˇ chi maˇ heˆ cawˬ ve hkaoˍmonˇ kaꞈ te veu laˇ leh iˉ kaˆ yuˬ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ huiˉ nehˬ awˬ e awˬ yanˇ kaꞈ caˇ ve yoˬ. Aˉ lawꞈ lawꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, yawˇ hui ve jawˬ meuˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ ma te caˇ kaꞈ, chi yaꞈ shawˉ ve chi cawˬ laˇ ve hk'a peuˬ te caˇ kaꞈ, aˬ moˍ k'o k'awꞈ cawˬ laˇ ve k'o, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'o maˇ yawˇ k'ai hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ laˇ ve, shaˍlonˍ chi chaw hk'a peuˬ yaꞈ shawˉ teˇ poˬ te caˇ tuˬ ve hk'a peuˬ yehˇ peuˬ a kaꞈ, aˬ moˍ teˇ hkui gaˬ k'o oˇ ve maˇ heˆ k'awꞈ cawˬ laˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ jawˇmawˇ Aˍhaˆ co-e htaˇ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve pa taw mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve, shu meuꞈ ve kaˇ ve shu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ lehˬ, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ aˉ taˇ le. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ lawꞈ dawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ nyi po teˇ nyi lawꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ piˇ taˍ ve, chi pa taw mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve maˇ shiˍ maˇ jawˬ taˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o kaꞈ chi kaꞈ mehˇchawˇma yoˬ. Le, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˇ ve awˇ teˇ leh suhˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Eˇliˇshehˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, awˬ hpawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nyi g'aˇ cawˬ haˉ ve, jeˬ cha haˉ ve pa taw, yaˇ nyi g'aˇ kaꞈ jeˬ yuˬ k'ai k'oˆ laˇ leh, Eˇliˇshehˇ geh ca lawˬ hkawˇ laˇ ve, a ciˉ ga laˇ k'oˆ ve, jeˬ shaiˍ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, nawˬ haˉ hk'aw htawnˍ ma cawˬ le k'oˆ, shaˍlonˍ chu keu ve kawˇ teˇ maˬ cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ shaˍlonˍ chu maˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e k'o, awˬ paˇ awˬ keu haˉ ca ngaˬ hpoˆ k'oˆ ve, shaˍlonˍ k'o hk'a biˇ yehˬ k'awˇ k'aw jeuˬ ngaˬ hpoˆ a ve, yehˬ miˇ hoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve shaˍlonˍ k'aw yuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ keu k'oˆ ve, maˇ cawˬ cawehˬ ve ngaˬ keu k'oˆ piˇ, maˇ cawˬ cawehˬ ve chiˇ leh ngaˬ keu piˇ htaˇ shawˍ e ce la ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'awˬ keu leh awˬ leh meuˇ teˇ shehˍ gaˬ leh maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ shiˍ biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍlonˍ chu yaꞈ la chehˇ kaꞈ jehˇ sheˍ ve, chi ve hawˉ leh jeˬ shaiˍ piˇ peuˬ k'o, awˬ leuˉ awˬ nu hui ve awˬ e awˬ yanˇ a laˇ te caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, jeˬ cha ve htaꞈ ponˬ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ a ve kaꞈ, lehˬ jeˬ cha ve kaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon hk'a biˇ k'awꞈ g'a taˍ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ ca cuˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve nyiˇ teˇ te teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve kaꞈ naˆ hk'aˆ hkehˉ caˇ kuiˬ lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve yoˬ. Awˬ e Maˍriˆ Yeˍsuˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ la ve, Yeˍsuˆ chi awˬ ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'e te k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ ve haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ suhˍ hkawꞈ maˬ htaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'o keu tcuh ve, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'o keu ve, peuˬ leh nyiˉ leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ca taw tcuh ve, hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ chi awˬ dawˬ a leh, po htoˇ shu k'o mehˬ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ taw leh maˇ mehˬ ve htaꞈ hk'awꞈ nawˉ e taw ve, mehˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw iˉ kaˆ maˇ hkawꞈ a ve a k'oˆ ve, maˇ mehˬ ve k'oˆ chaw a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ kawˆ k'o iˉ kaˆ nyiˇ kawˆ hkawꞈ a ve a k'oˆ ve, k'o, haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ hkawꞈ shiˍ hk'aw ve chaw iˉ kaˆ maˇ hkawꞈ hkawꞈ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'aˬ htaˇ hpehꞈ na maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga piˇ ve. Chi pa taw hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ a taˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve kaꞈ maˇ jawˬ a taˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ chi ma ma cawˬ la ve kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ jawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, hkehˉ caˇ paw lonˉ teˇ maˬ htaꞈ peunˍ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha htaꞈ peun ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hpehꞈ la chehˇ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ ve mehˍ. Covid naˬ beuˬ a pa taw mvuhˇmiˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ haˍ la chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ k'o maꞈ hpehꞈ ve a pa taw mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ haˍ la chehˇ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Taˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ htaꞈ maˇ meuꞈ maˇ kaˆ suh tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ caˍ piˇ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, jeˬ cha maˇ jaˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yanˇ jeˬ ponˬ tuˬ awˬ pon te piˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, iˉ kaˆ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va leh ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo haiˬ jaˇ leh awˬ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ lehˬ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ miˬguiˬ iˉ kaˆ iˉ kaˆ htoꞈ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu tuꞈ hkanˍ ve, shu kuˬ hk'anˇ ve, maˇ mawˬ tcuh maˇ shiˍ tcuh maˇ jawˬ tcuh tcuh, G'uiˬsha ponˬ piˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Covid naˬ beuˬ hk'aw lo haˍ ve aꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ shuˍ shaꞈ leh haˍ g'awˇ ve aꞈ pa taw haˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ hk'a dawꞈ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve law. Chi ve aꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve ca peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va loꞈ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ, kanˉ g'a te ve, kanˉ te tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ lonˉ hk'aw chehˇ leh ceh g'a te ve, kuiˬ tawˆ leh g'a te ve, yaꞈ k'aw toˇ e leh g'a te ve htaꞈ tanˬ leh, a shuˉ yaꞈ kanˉ te ve, mvuhˇmiˬ kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, NGO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon kanˉ te ve, taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, naˆ tsuhˇ gu ve, liꞈ maˍ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi awˬ ceˬ te kanˉ te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve g'aˇ hpfuhˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ leh, caˇ lawˬ dawˬ lawˬ caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ciˇ gaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ tuˬ, ngaˬ hui chehˇ gaˇ ve yehˬ g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui ve kanˉ te ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve hk'aw nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇ ve leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpuˉ kaw nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve liꞈ henˇ ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon yaꞈ nyi awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve kanˉ te mehˍ ve kanˉ te pyawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ taˍ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve leh ngaˬ hui kanˉ te ve hk'aw hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma shoˍ shaꞈ tuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ yaꞈ shawˉ naꞈ zuhꞈ tu la ve yoˬ te leh, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ zuhꞈ e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ baˆ ve mvuhˇmiˬ cawˬ taˍ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˬ mawˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui po chehˇ kuiˬ htaˇ ca gu tuˬ ve, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ chehˇ taˍ peuˬ ve, daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw chaw daꞈ uiˍ chehˇ taˍ, teˇ nyi k'o ngaˬ htawˇ oˇ kaˬ chehˇ yoˬ. Bon g'a ve pa taw nawˬ mvuhˇmiˬ hk'aw lo na sha ve k'aˉ meuˇ kawˆ k'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma maˇ g'a k'awꞈ dawˇ haˍ, co co ha lehˬ ve htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw chaw daꞈ uiˍ chehˇ taˍ, Teˇ nyi k'o ngaˬ htawˇ oˇ kaꞈ chehˇ yoˬ. Awˬ pa haꞈ pehnˇ ve laˇ shawˍ peꞈ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naˍ laˇ pa taw, yawˇ geh mvuhˇ naw hk'oˆ g'a gaˬ ve teˇ yanˇ, chi mvuh g'aˇ hk'aˇ ngaˬ k'aoˍ mui tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw, g'uiˬ hpu pa ngaˬ hui hpu daꞈ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw chaw daꞈ uiˍ chehˇ taˍ. Teˇ nyi k'o ngaˬ htawˇ oˇ kaꞈ chehˇ yoˬ.